Her horlama hastalık mıdır? Aslında buna tabii ki her horlayan kişi hemen hastadır diyemeyiz. Hangi durumlarda horlama artık bir hastalık olduğunu gösterir? Bir kere horlama her gece olması gerekir. Yani sürekli olması gerekir. Özellikle sırt üstü yatarken herkes horlayabilir ama özellikle yan yatarken horlama varsa artık burada bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber kişi horlarken arada bir nefesi duruyorsa, bunu genelde yanında uyanlar fark eder. İşte burada artık horlamaya müdahale edilmesi gerekir. Belki de bu horlama biraz daha ilerleyerek de uyku apnesine çevirmiş olabilir. Her horlama hastalık mıdır? Aslında buna tabii ki her horlayan kişi hemen hastadır diyemeyiz. Hangi durumlarda horlama artık bir hastalık olduğunu gösterir? Bir kere horlama her gece olması gerekir. Yani sürekli olması gerekir. Özellikle sırt üstü yatarken herkes horlayabilir ama özellikle yan yatarken horlama varsa artık burada bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber kişi horlarken arada bir nefesi duruyorsa, bunu genelde yanında uyanlar fark eder. İşte burada artık horlamaya müdahale edilmesi gerekir. Belki de bu horlama biraz daha ilerleyerek de uyku apnesine çevirmiş olabilir.